Donna. Béidir go bhfuil an ceartach an crowd sin. Gapan tú? Well, is sé ceart ón am a dá go bháthair. Agus níor cebhraigh mise le chuairsaí. Maidir leis an UAT, tá athair agus máthair ag teastáil ó fáiste. Agus tá me ceapa go bhfuil an ceartach leis an méid sin. Bí tú a bháimíntach. Oi, Páirt a fucktart. Nach goed nou vannig sokker? Mish kurmu machdama. Bari mish mo, bans cracks the tail. Zedin venture. Kan shit latse. Lauwer to Mary. Die clue uit te get dat tarlo me heel. Wat is er kom rudder waan? Dat tosse kon ved haar. Agus dat takje de tastel way Mary. Eis dat daddy in de bliane kant, hè? Net is aan de van heen gaan jou. Maar ver tussen wegkijts. Eisluman is je fucker. Far morger komelesh. Níl clúach ceart á rót. Easy siad thu ag an agalibh. Agus ní a roiil at de fáiste chuneáil. Tuigi tú mar a hiag mission, cacatá déanta do de héal. Mae Garen rud ceartaí na jo. Ní thomsa, ní chuite, ach dom fáiste bháin. Tá mis ceann rud ceartaí na freisin. Bhí me can leis nu é tíideo. Tá aglah socarí an leim mads na mórach. For my past leithúil chuit na clip. Feice mé anna ag an ní. Mary Frick, Joseph O'Haney. I'm going to roll taking her shoe leg.
go be on a fucker sin. Is céirt fútsa. Cé bhéh tá aibriú siúd. Da céin ar a go deargad. Agus Béarla san rud céin a dhéanamh do chláán hain lá aigen. Tá dus a gobar lo. Tá mérigach an agalah lo. Agus lig tú lei do leon in a héanaar. Cuimh ní ar seo, muna bhfuil sé an seo aniu chun taco leat, cean chuim méid sé sa tauchaí. Sin ní sin, agus béis níos éasca ortsa ar an leanamh, ar do fórtí, ar gachéine. Agus do múlháil a pórtí fel nach nua, déile muis le chuile chás ina gceann is ina gceann. Smuoine ar wásta linmh. An bhí sé nó sí an teideachas agus cuaram den chaideánna tar fáil an seo. Agus céirt faoin rá. Sé, gclár. nó mé do bháin. Is deach leat, Joseph. Sí síos. Tá sómaid ríis. Tá me cinnte go bhfuil túra magaí chun is an naibrí an tagalah. Ar bhharrta sibh páiste bheagaí. No. Mu sé gceist agaí pósa. Well, níl sé pléit sein. Bhfuil tógal an páiste pléit agaí, éidgus mar hampla. Well, níl go thomláin. Agus aibríonn tú mar... Fearr gnó. Se. Tucha muid arás chuige sin. Mary. Tá mar freastal ar cuasa Páirt Amsra ag an ollscoil. Agus Joe tá tú faoi theorann ó tí mar gheall ar bhriste chorfiú. Chonig main seo chuite ar enas. Agus dág do bháthair nuair a bhí tú gábhlíonn déag díos, meas tú an dhéanana amhlaí ar do fáiste hain. Agus céir do tharla go duchas tuismóirí. Ní mise tá faoi aglah an seo. Caithfar na ceis na ragart, anis. Stop. Cé go Béarla, beag an mí chomport anis, nó brisú crí nuair a tá tú fácha mar máthair single. Fága. Joe. Beidir go chóir go Mary hu eáil le manda chuid aibre. Mar fearr gnó. Tá na tredna sin feici am hana. Joe. An bhacha sí an trídis Janie. Síní an arm. Agus fácmuid mar sinna. Tá sé gclár, Joe. Níor tá a híanú ar an buinte. Joe. Denim. nó bé cuairteanna, brethúna, cuoine. Joe, ná sin. Cámad leabhart faoi seo. Is cum faoin na tredna. Bhfuil mar le chéile ceantan na tredna sin. Chóir an mánsúil. Joseph, take Mary céir do Harlan sig na tridna seo. Sí síos. Ba cheartún liginn Stevie chéile bharú agus dead a leis. Ach, tá sé de chugus arín íireachta dhéanam. Bé cinenne agaí tíbh sé de heachtain, tá sé de cheart agaí aon cinenne cheistú. Mary! Mary! Fan! Ace! Níl sé faoi an threads ná an DVD, Joe. Déitá bheith de airhá. Ach cadú bheith de airhá dosach. Tá sam. Tú seansáin eilecham. Níl sam fiú málat ba. Cíntas ma. Bú tú ngálam. Tá. Stói. Go fáin amachhaim go dtí gúil freagrad. Bé ag de há chola lá beg dí nglachtúlam. Fiúlis stal go clip se.
Ní ghlacha me leat mar táú. Caithfear rud í ahrú. Camar the inner Maval Hain Mary. Tá am Joe. Ach naibh sé sin dúne. Agus leanraí leis na nó gas gan an telefísis an Síol an sa TG Cahir I delhainte chun níos déirnaí ag tosnú delhainte chun ag chuig tris I héineag agus má heasta mú fáil amach cad a bheith dé feiscin sa gas gan an son ag an tóil sa fad ag techt fécheann nómad nó mar. Óir anna bhí hásta le Christian nip tucaigh teachtan sa TG Cahir in ag na bhógraí seo.